Linômôl i jam. U nla yi mam i ngéda u ntibil soñda mo. U nla yi bôt i ngéda u ntibil soñda bo. Jon u nok le, malal ni konji wen u ken-ga, ni yik muda nyen a niigaga. Jon mut a nla yi maliga i ngéda a nômôl i ngim jam. A nla yi nson i ngéda a nômôl mu. A nla yi gwéha i ngéda a nômôl mu i ke ni bisu. Yom di yi yo ini le, kek yi nu a ntehe ngandak mam, a nloo bé i mut a nyi ngim jam ni minsélél nwé. Yom u nlama tééda yo ini le, u nlama nômôl i jam li nlona mahol, i jam li nyilis we ngwélés. Jon u nlama bé ba mut hiengi. Jon u nlama ôô bisélél gwoñ ni bégés mambén ma Hilôlômbi, mon ma yé le, U je bañ bijek, u nyo bañ maok ma loñ i ane we, tiga le u yila nkol i loñ i. A man mee, u nuñul bañ biték gwoñ mut a ta bé man mee. Munlôm a haba bañ mbot muda, yak muda a haba bañ mbot munlôm. U yéñ bañ i bagal mandap ma bikôkôô inyule Hilôlômbi a ngwés le i yom a mma, mut a bagal bañ yo. Ba nsit gwé mbok i ngii mbok.